beliau di tengah-tengah pondok pesantren di Umuk Raja, pondok pesantren dewek, tanggal 12 Ramadan. Alhamdulillah, beliau dalam keadaan sehat walafiat, ya, pulih memberikan kita pengajian di pondok pesantren. Semoga kita doakan beliau tetap sehat walafiat dan bisa hadir rauh di tempat kita mangkin niki. Amin. Sayyidina Anas bin Malik, sahabat Rasulullah sallam saq menghadamkan diri secara pribadi. Bahasa mule tiang perakuan niki di Rasulullah selama 10 tahun periode Madinah. Seorang ulama besar di zaman, salah seorang sahabat Nabi kita, Nabi besar sallallahu alaihi wasallam. Beliau bebase, ia jadi pengajian temakin. Lil mu'min khamsatu ayat. Idul Fitri buat kita umat Islam, panjak Allah Taala saq beriman, araq lime jelo, lime momen Idul Fitri. Pertama, kullu yaumin yamurru alal mu'min la yuktabu alaihi zambun. Kajian niki sering juga tiang ngaturang di Medan Duka, karena pentingnya nang Idul Fitri. Jelo pelungguh tiang irup sebagai panjak Allah Taala saq beriman tidak tercatat berdosa. Artinya jelo saq tempunang siq Allah Taala, ie aran jelo Idul Fitri. Piran jaq tempunang siq Allah Taala, itu Idul Fitri. Mangkin tempunang jelo niki Idul Fitri ware. Timaq tanggal 1 Syawal, jelo Senin saq piranan, inggas Lebaran, inggas puase. Lamun ndeq puase, lamun ndeq sembahyang, jaq burung temu Idul Fitri. Karena saq tejanji Idul Fitri, dengan saq rajin puase bilang jelo selama Ramadan, shamahu wa iqamahu, rajin sembahyang lime kali sejelo semalam, romboq isiq sembahyang sunat tarawih, saq enggaq-enggaq ndoq tegawe tarawih niki, ya jamaah. Enggaq-enggaq ndoq tegawe. Di bulan Ramadan doang. Kemalem endah, kejelo ndeq mele batu. Kemalem doang. Iraq ibarat kemalem. Wah, di mana Al-Mukarram ngiraq-iraq sembahyang tarawih, pelinggih di Baitul Guru. Enggaq no bahasan tu bareh. Nggih, enggaq ndoq tegawe. Menghiasi, menghidupkan bulan suci Ramadan pada malam harinya, selesai sembahyang Isya, pun sembahyang tarawih. Sai-sai gawe saq due pegawean, rajin puase bilang jelo selama Ramadan, sembahyang bilang jelo lime kali, teromboq sembahyang sunat endah, termasuk endah bezekat fitrah saq wajib bagi kita umat Islam setiap pribadi. Ie saq tejanji siq Allah Taala, apabila tegawe imanan wahtisaban, tegawe dasarkan, berdasar dasar pondasi pokok iman kepada Allah, ihtisaban, enggaq tepete boyaq ridho Allah Taala, kharaja min dzunubihi kayaumi waladat ummuh, maka itulah gambaran saq tejanji siq Allah Taala, ie tesugulang leman dose salaq, ie tepus dose salaq, ndeq bina maraq kanak piaq saq sugul leman dalem tiang inaq. Itulah Idul Fitri, ketika tepus dose salaq. Oke. Pelengkap Idul Fitri, hubungan Allah Taala solah dengan iman takwa kita, termasuk endah silaturahmi solah bagus ojok keluarge. Panjak neneq saq kanjeng paling rapet leq bun dunie. Solah hubungan sai kanjeng paling rapet, ibu-ibu? Saq kanjeng irup leq bun dunie. Saq kanjeng paling rapet buat bija jari inaq amaq. Inaq amaq, jok kanak jari bija jari. Bawaq atas, kakaq ari, ari, kakaq. Leq samping, keluarga dekat, papuq nine mame, langan nine, langan mame. Pire kulit papuq? Pat. Papuq mame dedue, papuq nine dedue. Nggih, papuq langan amaq, papuq langan nine. Nggih. Sai endah kiri kanan di luar keluarga inti. Semeton amaq, semeton inaq. Amaq sai, inaq sai, semeton amaq, semeton inaq. Ie keluarga dekat. Terus, bija jarin siq semeton amaq, semeton inaq. Sai aran nike? Pisaq. Pisaq bareng baloq. Semeton bareng inaq amaq. Pisaq bareng papuq, sempu bareng balo, sempu due kali bareng embi, sempu telu kali bareng toker. Gon. Nah, ie tu perlu taoq-taoq jalin hubungan silaturahmi. Adeq saq persis maraq kanak kodeq saq buruq sugul leman dalem tian inaq, ndeq sekedar solah hubungan Allah Taala doang, adeq solah hubungan kance panjak Allah Taala endah. Khaslatani la syai'a afdalu minhuma. Base Nabi, araq due kelampan manusie leq bawon dunie saq ndeq naraq solahan isiq ie, isiq solah. Pertame, manusie al-imanu billah, manusie saq beriman kance Allah Taala, manusie saq ikuti aturan Allah Taala leq bawon dunie, manusie yang beriman dan bertakwa. Saq kedue, manusie paling solah, an-naf'u lil muslim, manusie saq lueq manpaat jok batur lueq. Seren lueq leman manpaat, seren beragi manusie, seren solah manusie. Masya Allah. Nah, Allah, pertame juluq tebahas Idul Fitri di hadapan Allah Taala. Dengan puase Ramadan, rajin sembahyang lime waktu, Idul Fitri tanggal 1 Syawal, satu kali setahun, jemaah. Ampunang dose di hadapan Allah Taala. Idul Fitri nenten tanggal 1 Syawal doang. Araq Idul Fitri sekali seminggu, jelo Jumat. Beridul Fitri besok, oleh maru nggih. Maru beridul Fitri. Jamaah laki, adeq rajin bejumat. Itu Idul Fitri, kembeq? Al-jum'atu ilal jum'ati kafaratun bainahunna. Antare Jumat saq gaweq kance Jumat saq bejulu, ie jari penghapus dose salaq. Demen menang dose, itulah Idul Fitri. Puase ndeq nuwah, sembahyang ndeq nuwah, irup tanggal 1 Sawal, taek jok masjid. Oh, sengeh tutuq balung. Pakaian ndeq nuwah seriq cap. Sembahyang ndeq nuwah, sendeq nemani. Enggaq Idul Fitri doang sembahyang. Puase rampeng beduk. Tanggal 1 kance 29. Mbe leq ni pelai saq tanggal 2 kance 28. Iye ni. Puase rampeng beduk. Ini ni bae Idul Fitri. Iye aran milu Lebaran. Milu seneng laguq ndeq mauq Idul Fitri. Ndeq mauq ampun Allah Taala. Model manik ya. Saq tejanji Idul Fitri saq baruq. Rajin sembahyang, rajin puase. Sekali seminggu, pelungguh sami saq laki bejumat, saq bini endah lamun rapet-rapet bejumat. Cuman ndeq wajib gaweq ibu-ibu. Laguq lamun ngiring leq nike, ndeq perlu sembahyang Zohor malik. Nggih. Masya Allah. Itu sekali seminggu Idul Fitri. Jumat, pegawean wajib. Sembahyang Jumat, pegawean wajib. Sembahyang Idul Fitri, sembahyang sunat. Kaedah lamun tegaweq saq wajib santer beleq pahale, lamun tinggalan santer beleq dose salaq, lamun wajib. Angkaq mun sengaje ndeq bejumat telu kali, sengaje tahunan, fahuwa munafiqun, base Nabi, tercatet golongan dengan munafik. Nauzubillah min dzalik. Nggih. Laguq kenyataannya lebih bersemangat tegaweq sunat isiq wajib. Lamun tanggal 1 Syawal, sembahyang Idul Fitri, wah siapang tepakaian 2 minggu sendeq neman riraye. Lumbar toko, lumbar mall, peken, pete boyaq pakaian saq baru, ndeq kanggo teseriq cap. Tejauq sampe tanggal 1 Syawal. Beli, tumbas, minaq sengeh, sanggang ke sengeh, jangke ne rebaq batur. Isiq sengeh. Wah, terus mandiq sunat. Idul Fitri, mandiq sunat Idul Fitri. Oleh tengah malem, jam 1, jam 2. Weh, telang telih. Siq bergairah, bersemangat, jemaah. Weh, neneq kaji, padahal pegawean sunat. Ni demen bejumat jaq, mendiq ndeq. Terus kadu pakaian oblong, kelambi. Ngenyat enu nggih. Bemerek terus semen tiga roda. Napi endah merek? Obat nyamuk cap Baygon. Masuk. Baik. Napi endah? Gambar caleg. Neneq kaji. Bareh gitaq siq batur, oh, iye, dan bede ada pilihan kance manusie tie. Ndeq kepengen ngupi lemaq. Masya Allah. Bejumat terus berpinte, enti khatib bace khotbah, khotbah kedue pemilih dateng. Wah senuq malik dateng masjid, goyo siq mele taek jok masjid. Toliq teras masjid, julu tun bisang rukuq. Neneq kaji. Piran pun taek jok dalem, demen kamat. Bait kesap paling muri, demen salam langsung kerap sujadah. Neneq kaji. Kaye due. Ndeq base kance Raden. Kaye due. Raden lueq miskin soal. Sai saq bedoe, doe karaq, ye aran dengan kaye. Kaye due. Sambut, sambut kanda Tuan Guru julu. Baiklah, sehat. Alhamdulillah. Dendeq lekaq niki laun anu lah jalan. Enak, lanjut, barakallah. Lanjut, nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, begaq tiring Tuan Guru mangkin. Ni Tuan Guru bajang gagah. Tiang tredeh. Arifullah, kita lanjut. Bengkah, batur, bejumat. Neneq kaji, kemai angen. Padahal lamun pelungguh bejumat, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, demen siram juluq ghassala yamsi mubakiran aruan lumbar demen kah mensiram, napi niat mensiram untuk melaksanakan sholat Jumat. Ah, base Sasak mbe. Aku beniat mandi untuk melaksanakan sholat Jumat lillahi ta'ala. Nyebuk nyebak terus. Nggih, romboq siq sampo, kaje nyabun adeq sande sengit. Kaduk, napi? Lifebuoy andiq umah. Sampo orang aring adeq sesengeh. Nah, pakaian yang rapi, mun de belumbar bejumat, de kedu, de gadingan pakaian saq paling baru saq doyang siq pelungguh. Ndeq turaq numbas malik, jambe saq paling solah. Nampaqang menghadep jok Allah Taala. Ni Pak Camat semen ndeq menghadep jok Pak Camat kadu kaos oblok. Ya Allah Taala ni menghadep ngodaq-ngodaqang. Neneq kaji. Nah, terus lumbar aruan bejumat. Yamsi walam yarkab, ndeq payah lengkah kerajang batu leq masjid. Laguq taoq berlaku lengkah kerajang niki leq Mekah Madinah, jamaah. Mun ndeq lumbar jam 9 bejumat jaq toleh masjid taoq. Mbuq jok dalem jam 9 ampoq berangkat. Lamun leq Embung Raje jam 11, 11.30 masih kosong sap pertame. Coy bae lalo rengkah kerajang eno. Dana minal imam. Nah, ambil posisi melinggih rapetan kance imam. Lamun masih kosong sap pertame, isi sap pertame. Kosong sap kedue, bisi sap pertame, boyaq sap kedue. Begitu selanjutnya. Demen hati bace khotbah, yasma'u lam yalgo. Demen hati bace khotbah, nelengoq mirengang. Dan ie tutu wirid. Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Pak, napi isin khotbah baruq? Ndeq ketaon. Yah, kembeq nasbih keluar. Beleqan palen telengoq hati bace khotbah, bace saq lain-lainan. Lamun ie ndeq bejumat, base Nabi, "Kana lahu bi kulli khatwatin amala sanatin ka ajri siyamiha wa qiyamiha." Sai isiq bejumat model saq baruq, Allah Taala bepaica pahale bilang langkah terhitung ibadah setaun-taun. Napi model ibadah setaun-taun? Ka ajri siyamiha wa qiyamiha, sok makan dengan perempuan pahale sembahyang sunat setaun-taun, puase sunat setaun-taun. Bilang langkah. Meno beleq pahale bejumat. Sembahyang Idul Fitri ndeq nenten araq hadis maraq niki. Dakaq meno ngodak-ngodak, bejumat. Sekali seminggu Idul Fitri, itulah hari Jumat. Tepus dose. Dispensasi dosa mingguan, dispensasi dosa tahunan tanggal 1 Syawal. Ya, pulih pelungguh dengan melaksanakan ibadah selama bulan Ramadan. Kemudian Idul Fitri bilang jelo lima kali. Napi? Sembahyang lima waktu. Sembahyang subuh saq oneq kelemaq, penghapus dosa antara isya kance subuh. As-shalatu ila shalati kafaratun bainahunna. Sembahyang ke sembahyang berikutnya jadi penghapus dosa. Semendaq tiang ngiring sembahyang Zohor, selesai sembahyang Zohor, beridul fitri, penghapus dosa antara subuh kance Zohor. Karenanya, mumpung sami sembahyang lima waktu, ini kajian yang sering tiang ngaturang, mun sembahyang lima kali, sok maken batur yaghtasilu kulla yaumin khamsa marrat, sok maken batur mensiram lima kali sejelo semalem. Mandi lima kali sejelo semalem. Setiap mandi kadu sabun, setiap mandi kadu sampo, setiap mandi Pepsodent. Oh, nyampo lima kali. Telang kelukuh, ketombe, kambani. Nyabun lima kali, putih merona. Daraq kuman koreng milalo endah, insyaallah. Wa kadzalika shalah, yaghtasilu dzunuba kull. Itulah ibarat sembahyang saq lima waktu, penghapus dosa sekaeran. Beridul fitri lima kali sejelo semalem, sembahyang lima waktu. Nggih. Selesai sembahyang lima waktu, ada juga amalan kalimatut thayyibah ketika pelungguh sami baosin, basang, kita baca. Itu juga sebagai penghapus dosa. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Salasan wa salasina. Subhanallah, 33 kali. Alhamdulillah, alhamdulillah, salasan wa salasina, 33 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Salasan wa salasina, 33 kali. Tutuang isiq kalimat tauhid. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lamun ndeq wikan saq belo-belo cukup. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ghufirat dzunubuhu walau kasirat zabadal bahri. Dosa salaq teampunang siq Allah Taala, ande maraq kowoq aiq segare kelueq dosa salaq akan musnah, hancur lebur dengan kalimat yang tadi. Tapi tebaca sisa sembahyang. Tasbih 33 kali. Hamdalah, alhamdulillah, 33 kali. Allahu Akbar, 33 kali. Tutuqang kalimat tauhid. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Nah, penghapus dosa, ande maraq kowoq aiq segare dosa, lebur hancur dengan kalimat tersebut. Sangkaq lamun jari imam, masjid beleq endah taoq, masjid, terus jamaah lueq, tekadu speaker. Ni araq masjid, ni ndeq sebut ya. Araq masjid leq serin strat negara, strat jalan raya. Unin tendak montor, muni guntur. Terus ndeq kadu mic. Sembahyang ndeq kadu mic. Suaran kendaraan muni guntur ditulak. Masjid beleq. Terus jamaah saq bini kan to muri oleq ne. Berembe ndeq jamaah bini de pirang, ndeq ketaoq wayah rukuq endah, wayah sujud, nirok. Nah, karenanya pengurus-pengurus masjid harus siapang pengeras suara. Makin kok canggih sekali. Ada, ya, sadap nyeleteh mende niki, wah. Molah. Aman. Dit harus komponen pengeras suara maksimal di dalam masjid untuk mengimbangi suara di luah. Nggih, Allahu Akbar. Lewah, mirah gambaran suara nembok imam doang rengah si mamo. Nah, baru aman di situ. Nah, selesai sembahyang baris baca subhanallah. Polos. Ndeq curutang batur bid'ah-bid'ah doang. Selapuq sesek. Ile-ile doang. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, ndeq maraq goang muni suara. Mbe masjid penentut, mbe penuntut, mbe taoq masjid? Nggih, di masjid niki siapang suara, siapang pengeras suara. Imam bareh iraq pelungguh sami, iring pelungguh sami baca tasbih tahmid, kadu speaker. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneq tengger masjid, begoang suara sampai leq pendem. Karena basa Nabi, mbe jaq lain engkah suara takbir, tahmid, tahlil niki, mbe jaq lain suaran, engkah suaran, ie lain kepesik batur madan setan saq semelan-lan. Nggih. Isiq takut dengan kalimat Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, isiq takut. Nah, ndeq sekedar kepesik doang. Isiq takut ndeq pelengaq entut begerepetan. Wa alaihi durat, basa Nabi. Begerepetan entut, setan isiq takut. Jok kalimat tauhid, kalimat takbir, kalimat tahmid, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Meno. Kadu speaker. Nyaman endah niki. Ni jaq bidah terganggu orang salat. Kendaraan jaq tie muni guntur ndeq kene sakit kentok. Kecimol jaq ndeq sakit kentok. Dengan baca tasbih, tahmid, takbir, ie sakit kentok. Ie rambut kesubuh setan leq kentok. Ngaranne gile-gile doang. Nggih. Ternyata ketika kita baca tasbih, tahmid, takbir, tahlil, langsung diampuni dosa kita. Beridul Fitri dengan kalimat tersebut. Nah, napi tebaca terus, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah." Dua kalimat niki paling benci siq setan. Kalimat istighfar dengan kalimat tahlil. Ahli kuni bila ilaha illallah wal istighfar ni setan. Hancur lebur usaha. Mula berharap gati manusia saq kegoda perket perkin anu. Bekeleket dosa salaq, penoq siq dosa salaq, siq ketadang, siq kegoda, jatuh ke maksiat, berharap kelueq kance gati tulung leq nerake. Muni setan sedih. Laguq demen baca, "Astagfirullahalazim, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Terhapuslah dosa panjak Allah Taala saq beriman. Sia-sia pegawean saq goda, setan paling kecewa. Ketika ndeq baca istighfar kance la ilaha illallah. Kembeq? Karena ketika ndeq baca istighfar, ketika ndeq baca la ilaha illallah, dosa begerapakan, hancur lebur isi kalimat, dua kalimat tersebut. Itu Idul Fitri kita. Sai-sai lazimang la ilaha illallah, tahdumu arba'ata mi'atin minal kabair, basa Nabi. Allah Taala yampunang, melebur 400 dosa beleq isi kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Masya Allah. Nah, rasang Rasulullah anden-anden nah gawe dosa beleq saq baca. Yaghfiru li ahlihi wa jirani. Ente ampunang keluarga kance tetangganya. Siq kalimat la ilaha illallah. Itu Idul Fitri kita. Piran baca istighfar, piran baca la ilaha illallah, Idul Fitri. Pulih ampunan Allah Taala. Nggih. Nah, itu Idul Fitri. Kali sekali, napi kena Idul Fitri? Piran dejaq teampunang Allah Taala, itulah Idul Fitri. Ini enten tanggal 1 Syawal doang Idul Fitri. Nggih. Nis puasa ndeq nuah, sembahyang ndeq nuah, milun Lebaran are ndeq Idul Fitri. Demi kena Idul Lebaran, milun seneng, leq batur saq seneng. Lamun dengan ndeq puasa, saq senengan tanggal 1 Syawal, cemoh laloq saq ndeq kelalah ngudut. Mulai kan nebuk tuq ngudut. Ah, mulai jelem bale tuq ngudut jelo-jelo. Nah, alhamdulillah, alhamdulillah aku ni. Alhamdulillah engkah betul puasa, molah ngudut limpuk. Nah, gitu. Hari mula, itulah Idul Fitri di hadapan Allah Taala. Kedua, termasuk lagi, Idul Fitri di hadapan Taala berupa kalimat thayyibah, termasuk pegawean saq aran bermanfaat jok batur lueq endah, roah sedekah, beramal jariah, Zakat pelungguh penghapus dose, sedekah amal pelungguh saq pinaq madrasah, pondok pesantren, masjid penghapus dose. Inna sadaqata tutfi'ul khati'ata. Kama tutfi'ul ma'un naro. Searan sedekah, ie jari peperaq dose salaq. Ndeq bina maraq entan api saq mereng siq panas, saq tesuruq siq api saq nyep. Nah, meno entan dose salaq endah begerapakan isiq amal sedekah. Kembeq kanak rumusnya, "Innal hasanat yuzhibnas saiat." Setiap pegawean solah saq tegaweq mendatangkan ridho Taala, mendatangkan pahala, sekaligus pelalo dose salaq. Nah, karena yang ngiring ibu-ibu, nah, beridul Fitri endah dengan bersedekah, beramal untuk bangunan pondok pesantren. Niki masih butuh dana, nggih. Enggaq ne mariq niki sedekah pelungguh, enggaq saq dawuh jauq. Lamun pelungguh ndoeang pulih, hasil mataq panen 10 ton, pire jari zakat? Seton. Pire masih? Saq toli anu niki, saq toli pekedengan, di gudang pire masih? 9 ton. Pire lalo? Seton. Sai yaq tetanjaq aturin. Keluarga-keluarga rapet julu, tetangga kita kiri kanan. Dendeq jauq zakat jok sekaroh. Dendeq jauq zakat jok Dayang Gunung. Niki julu intern keluarga rapet, tetangga, seipuh, pokok saq bareng kancan pekedengan pelungguh timaq batur bime, ndaq malu. Nah, timaq batur bime tuh, nggih, silaq, sai-sai, saq paling rapet nyatasi Rasulullah. Nggih. Nah, ie tulen jati sai yaq mariq. Andin jelo niki pelungguh bezakat seton bagi batur keluarga, ada untuk fisabilillah. Daq 9 ton masih leq gudang, pade ninggal bilin penuntut sampein pengitan tame kubur. Seseton, saq 9 ton tepesiaq. Selapuq mele bau terus. Ma anfaqta fawalaka, apa saq wah sugulang untuk infak solah toq kadu kepeng benang rizki saq sekican manik Allah Taala, ie saq tulen jati doe karaq saq asli. Ie saq selametang dalem kubur, ie jari doe karaq sampai jelo kiamat. Sembahyang lime waktu, puasa Ramadan, amal sedekah pelungguh, di dalem kubur, ie jari pemenemen kubur, ie jari pegaluh kubur, ie jari sirajan fi qabrih, jari penah kubur, lemaq sugul leman dalem kubur, ie jari kendaraan super cepat. Jari lemaq deme sugul leq dalem kubur, mbe leq ndeq teperembun, leq padang mahsyar. Sampai leq pade jari padang mahsyar, bahasan ulama, sebagian besar ulama, sai jari padang mahsyar adalah padang Arafah. Mbe taoq padang Arafah? Batam Penang. Kan segare, moncer julu. Nggih. Ndeq mangken detang sampai India, Batam nampuq, Mekah taun selung-selung. Begaq jauq nggih. Leman penuntut ojok Mekah, kita butuh kendaraan lemaq deme sugul dalem kubur. Mun telampaq ketok. Mun kejawe telu mbar lampaq. Nah, kita butuh kendaraan. Mbe oleq ne cepinang kendaraan pelungguh? Sembahyang lime waktu, puase bulan Ramadan, zakat, amal, sedekah, infak, jok pondok pesantren, atau jok madrasah, masjid, musala, penanjan pelungguh jok keluarga, dari zakat saq mustahik berhak yaq tican, yaq tebeng siq pelungguh. Ie selapuqan jari murakaban amalul shalih, murakaban lahu, seluruh kebajikan amal baik kita, ie jari kendaraan. Piran pengitan, lemaq sugul leman dalem kubur. Silaq, delinggihang niki. Cuh, kesolah, ndeq murang sekolahan, jaq. Wah, kendaraan super mewah, super cepat. Taek bae, taek bae, taek, taek. Cuh, mbe oleq tepinaq ne? Nah, ie ni hasil amal. Sedekah, infak, leq madrasah, leq pondok pesantren, leq masjid, penanjan ojok keluarge, ojok inaq amaq, jok kadiq kakaq semeton jari, pisaq jari, ie jari ni. Oh, mbe telai? Padang mahsyar, pecat taek. Mbe kunci? Ndeq perlu kunci. Wah, ndisiq minyak, ndeq butuh BBM. Patralet. Ine dulu lalo. Pertama, tai aji. Bemoli, tai aji ne. Ndeq butuhang semen manike. Cukup kalimat la ilaha illallah. Langsung otomatis ie tekunci leq lidah, leq lisan kita. Ie kunci otomatis, ndeq bae jauq-jauq muraq telang. Leq elaq taoq kunci. Nah, bismillahirrahmanirrahim, nengkesur langsung. Berembe kejelap kendaraan pelungguh lemaq sugul dalem kubur, hattuha madal basar, sekali ngenyas nginaq masuk. Nah, meno. Kayun pelungguh nane sejelap kendaraan lemaq. Silaq sejariang madrasah. Nggih. Nah, ie potang kering atur, ndeq naraq dengan miskin gara-gara rajin beramal. Biasan dengan bangkrut kanak gawe maksiat. Kembe mpe miskin, Bapak? Sike haji lalo haji. Ndeq naraq dengan lumbar haji pun miskin. Kembe mpe miskin, Bapak? Oh, karena wah beramal leq masjid kance leq pondok pesantren. Ndeq naraq, ndeq naraq. Biase dengan bangkrut kanak kembe, bebotoh. Begaib. Kadung kinember. Gawe maksiat. Pergaulan bebas. Ie pengen bangkrut. Nggih. Ah, ie pole mun anu, lah bilang kelemaq, bilang kelemaq demen jam yuk tiang tilik niki, oh, masih. Demen ngempok jelo, ngempok jelo, kilo mendit wah ngempok jelo no, ngempok kodi masuk murah aja. Tiwoq jelo, araq malaekat, due malaekat, saq tugasang surat, enggak ada pinaq surat. TSK jari doa dengan pemurah, kance dengan doa pelit. Enggak, enggak begawean. Oleh pinaq sampai mati malaekat niki. Araq due malaekat, TSK siq Allah Taala, tugasang Allah Taala jari doa dengan pemurah, kance doa dengan pelit. Ini nggak niki, Ibu-ibu? Pirengang. Muni malaekat saq sekeq, "Allahumma a'ti mumfikan khalafan." Ya Allah, jariang panjak pelungguh, saq pemurah, saq lome, solah sungkadu, doe karaq saq pelungguh ican, ya Allah. Saq rajin beramal untuk pondok pesantren, masjid, saq siq keluluq, siq nafkahin dengan toaq nendah, jok inaq amaq. Jariang adeqne beromboq riskin, adeq lueq riskin, adeq jari dengan sugih. Juni due malaekat. Lamun dah tanjaq inaq. Nggih. Ne saq kita sebagai bija jari ndaq tebae araq unsur tiaq peritungan leq inaq amaq. Ah, mati alai ne jari runguq rasang. Nane kemales wah. Bedoe betokol ndeq gemes-gemes tanjaq. Ndaq, ile-ile. Kantin peritungan leq inaq amaq nye bangkrut lemaq. Cobaan wae. Nggih, inaq amaq tepejulu, ndeq bae sente were inaq amaq, sumber rizki, jamaah. Mangkin tebeleq, ndeq nuah meleq duit lalo kemeleq inaq amaq. Nggih, ibu-ibu. Sampun pelungguh de bebase leq bijan, "Eh, Tati, araq keluaran Honda aran PCX 160, beliang ke Tati, aoq." Wah, bebase. Wah, baik. Paling enggak nu base inaq-inaq te nggih. Oh, lamun jok batu bungus Tati, beliang ke bakso nu naoq, beliang ke leko endah. Enggak nenu meleq. Birruha fa anta hajjun wa mu'tamarun wa mujahidun, base Nabi. Pesenang inaq, beliang leko buaq, dendeq sente were inaq amaq, pempin de sesenang wah silaq. Kebeleq pahala sok makan de gawe haji, sok makan gawe umrah, sok makan de gawe perang jihad fisabilillah. Jadi bija jari, jadi kanak keberatan saya pengin amaq. Inaq lakoq kepeng 50.000, payen ketuane julu. Apa je beli inaq? Papah beraye njuk-njuk ke mall je, nenek kaji. 800.000, wah, garing 200.000 boleh sejuta. Ayo lagi, Dek, lagi. Masih ni satak sejuta, genepang baik. Uning kena beraye. Nenek kaji ke zolim jadi kanak. Ile-ile doang. Pemurah jok inaq jok amaq. Lemaq embuk riskin. Yakin, yakin wah. 100% yakin. Mun pelungguh kayun sugih, tao-tao leq inaq amaq de memasih. Mun perhitungan inaq amaq, jok inaq amaq. Allah Taala perhitungan endah. Prioritaskan buat inaq amaq. Pire sebulan, sesuai dengan kemampuan kita. 100, oneq-oneq petaeq jok 200, oneq-oneq petaeq 300, 500 sebulan. Prioritas, insya Allah side nembuk rezeki. Oke. Jari menantu-menantu endah, bantu selakian adeq bakti jok inaq amaq, dengan jok mentoaq. Ndeq miraq madu kance mentoaq. Mentoaq endah ndeq miraq madu kance menantu endah, pade doang endah. Nggih. Karena lamun selakian de bakti jok inaq amaq, bantu ibu-ibu, lemaq bedoe de bejari ticah siq Allah Taala, bakti jok pelungguh, nur turas amaq jari dengan. Nggih, lamun de ganti, ane ye kecerewet ngenaq de gemes bareng. Uni, iye uni kene mentoaq coba. Ultimatum ke semame. Neneq kaji de gemes bareng, kebilin, kudu masih te jari nae. Payun seran inaq, durhaka, nauzubillah min zalik. Durhaka jok inaq, ie benge mones pale puase, ie benge kotong pale sedekah. Ile-ile jamaah. Nggih, tao-tao leq inaq, nggih. Sumber rezeki jamaah, sumber rezeki. Lamun kande durhaka jok inaq amaq, enti lemaq, ente balas Allah Taala. Bija jari semelan, jari terus. Durhaka jok pelinggih dah. Karena pelinggih durhaka jok inaq, umpama terjadi seperti itu. Birru aba'akum tabarukum abna'ukum, bahasa Nabi. Bakti tao-tao jok inaq amaq, lemaq jari Allah Taala, anak jari bija jarin, em bakti taat jok side pade, bahasa Nabi. Nggih. Nah, hari kula itu penting sekali silaturahmi kita kepada saq paling kance terapet, inaq amaq. Semeton jarin. Nggih. Sendeq demam beramal jok masjid sejuta. Wah, desa keparan pemurah, sejuta, 2 juta jok masjid. Laguq semeton kance ndeq bekewaq. Kembe pun ndeq bekewaq kance semeton, bagian semeton siq bait. Neneq kaji. Ni demen nine semeton. Bedoe anak jari, bije jari, anak, napi aran, semeton saq bini. Puq mate semeton, anak bedoe dengan. Meni ye tao ningken nae, to laguq tao timun siq bat. Tati mate ninaq. Bangket saq jauq ninaq tiaq nuliq pedare papuq. Saq nine ndeq kanggo mauq sangke aku enti baq malik. Kurang ajar diriq maq sai. Ane ye uning kene tersanak semeton. Padahal si amaq sai majuk terhalang, ndeq kanggo mauq terhalang oleh bija jari dengan kanak. Anak mangkin bagian bija jari siq pedare, burung mauq amaq sai lamun bedoe anak jari. Ini penting. Murah dan ada kediq laguq bakat semeton siq baik. Masya Allah. Ndaq saq meno nggih. Silaturahmi Idul Fitri lengkap ketika Allah Taala ampunang dengan iman takwa kita. Idul Fitri lengkap hubungan kance semeton jari, ye solah endah. Selapuq batur maapang, inaq amaq ridai nite, semeton maapang nite, pisaq jari solah hubungan, persis maraq kanak kodeq saq sugul leman dalem tian inaq, itulah Idul Fitri yang sejati. Nah, kemudian saq kedue, kok ditutuq ajaq tuan guru baik. Saq kedue, Idul Fitri toq sepeng, di dunie ndeq pengitan, ya, mah. Batur tempunang, kance ndeq tempunang pade doang sebeng, pade doang mules. Tun pedas lemaq demen bilin dunie. Yakhruju minad dunya bil iman wa syahadah wal ismati min kaidi setan. Idul Fitri saq kedue, taun sepeng lemaq demen bilin dunie. Al-Mukarram. Dipendek dulu deh. Pendek. Idul Fitri adalah saat ampunan siq Allah Taala. Jelo saq irup sebagai panjak Allah Taala, la yuktabu alaihi dzamb. Tidak tercatat kita berbuat dosa. Momen Idul Fitri 1 Syawal sekali setahun. Momen Idul Fitri sekali seminggu, jelo Jumat. Momen Idul Fitri bilang jelo sembahyang lime kali sejelo, penghapus dosa doang niki. Tapi endah, baca kalimat thayyibah, tasbih, tahmid, takbir, demi baca penghapus dosa Idul Fitri. Baca istighfar Idul Fitri. La ilaha illallah Idul Fitri. Nah, melengkapi Idul Fitri saq baruq matur endah, ndeq sekedar hubungan jok Allah Taala dengan solah, jok hubungan kance panjak Allah Taala endah adeqna solah. Solah, lalu dengan endah adeqna solah. Itulah manusia terbaik. Al-iman billah, an-naf'u lil muslim, jadi panjak neneq saq beriman jok Allah Taala dengan iman takwa Allah Taala idang Idul Fitri, dan silaturahmi kance panjak Allah Taala saq solah, saling merapah, itulah penampakan kelengkapan Idul Fitri sehingga persis maraq anak tiang saq boleh makan tiang. Amin. Nah, kanak tiang saq boleh dalem tiang inaq, aku jauh sesalah. Inaq, imah jalan rampok ya, mah. Ndeq, pondok tenang, masa ngerokok. Terus dalam cerita, ndeq, pondok mesti sampai beres. Ya, bersih. Makanya mati positif, dah masuk surga, karena putih. Lah, masa semet bau, ya, kira-kira. Nah, oleh karenanya, sampun semet bau, lebih tanah di, ada tanah barang kanak putih. Artinya, tetap mulia Allah Taala. Maaf, dosa dulu. Sehingga ketika di dunia, nah, ini yang terakhir yang matur, saq Idul Fitri kedua, yakhruju minad dunya bil iman was sa'adah wal ismati min kaidis setan. Sugul leman dunia, tangge dengan iman, kekuatan iman, saudara, ini Idul Fitri. Maka dengan iman Idul Fitri terhadap dosa paling beleq sara dosa kafir. Mones, leman dosa salaq sara dosa kafir. Isi iman, syahadah, dua arti syahadah. Pertama syahadah kesaksian siq malaikat dan ampunan. Syahadah saq kedua adalah ayyura maudhi'ahu minal jannati, ikan sekarat keperituk surga dengan Idul Fitri. Masya Allah, itulah kebahagiaan. Saq ndeq ni mauq batur saq ndeq Idul Fitri. Saya terima nikmat bahagia leman sekarat hanyalah panjak Allah Taala saq beridul Fitri. Allah Taala, Allah Taala ampunang, berduit maaf. Itu yang kita harapkan, nggih. Karena semangat Idul Fitri terus kita laksanakan bilang julun setiap saat hidup kita dengan iman takwa kepada Allah Taala, baik hubungan solah jok saijuan, terutama jok Pangeran, jok kesanakan, adik kakak, keluarga selapuqan, sehingga demen sugul leq dunia maraq seneng kanak kodeq saq sugul leman dalem tian inaq. Wah, mele tame malik bija jari niki jok dalem tian inaq. Nggih, wah, burung pengitan penuntu. Pertama bin sempit, bin patang. Endah. Mungkin meno endah kebahagiaan dengan Idul Fitri, bilin dunia, laguq ie tebales isi saq jaoqan solah siq dunia, keperituk surge ngikan sekarang. Itulah kebahagiaan Idul Fitri. Hari Allah, maraq sekedar niki atur tiang, nggih. Tunas sepure beleq-beleq. Ya. Mangkin endah tiang tunas, tiang kurang mungkin dan ngaji sebentar dulu. Karena tiang undangan untuk sholat zuhur di Utara Jam. Pada sekali asar di Sunik Agung, Bani Negeri, Pojok Gelung, Bani Jumlah. Jadi, karenanya, dan mangkin kita mau izin beliau, mungkin ke tiang ini, oh, ya, demikian saya guna katur, tampiasih atas segala perhatian, tunas sepure beleq-beleq atas segala kurang ajar katur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.